Assalamu alaikum, baadiŋolu, ka ali kontoŋ ali too kendoolu niŋ ali kontoŋ kendoolu la, niŋ ali baadiŋmaa la, yela malam, AR Radio Spain Banko kaŋ salasata kono, komeŋ dalita la ɲaameŋ. Ka bo teneŋo la fo jumoo, lookuu luŋolu ka taa, ka bo naŋ Banko kaŋ news bulletin bundaalu to ka i la newspaper jiibee, kibaaroolu meŋ kummaayaata ka naa ke karaŋ ali ye, ka futandi alitolu lamoyirila kendoolu ma, Angalewo aniŋ Mandinka kaŋo to, aniŋ fanaŋ i la headlineolu. So, ŋa foloo Standard, ka naa Point, ŋa naa muruŋ naŋ Standard, n lafita meŋ na kibaaroo doolu la detailsolu karaŋ komeŋ time o ye n soo meŋ na santeŋ. Yoo, Standard la kibaari kuŋ foloo meŋ be jee to, wo le mu Gambiyankoolu bi naa naa tombondiroo ke la. I lafita meŋ ye mara sanji 5 kontoo kono. Wo le mu ti karte faa. Suspensionoo meŋ be keriŋ on commune lifted, komeŋ commune ye toŋo meŋ laa i kaŋ ko i ye a wulindi le. Aniŋ fanaŋ Darboe ye ɲiŋ fo, a ko Doctor Ceesay puru ka naa naŋ, wo mu kunuŋ ko le ti, bari hani moo te fo, bari ŋa wo moyi le nuŋ, ŋa taa mennu be kartantaŋo la. Yoo, IEC la diyaamu la, meŋ ka tara cokiɲoloo bundaa to, i ka a fo meŋ communication, Pa Makan Khan, a ye kuma kutoo bondi de, komeŋ meŋ be looriŋ karte faa ɲiŋ na saratoolu la, aniŋ i ɲanta ka a taamandi ɲaameŋ, aniŋ fanaŋ i laahidoo taa ko karte faa ɲiŋ be taama la tooɲaa le kono, aniŋ fanaŋ tiliŋo, a be ke la karte fayi le ti meŋ lannayaa be soto la a kuwo to. Aniŋ fanaŋ moo ye dandalaaroo ke groupe ɲaatonkoo ko n si a kata, IEC si a kata, puru ka naa naa filoo soto, komeŋ niŋ i be karte faa la resultoo kankula la i ye meŋ dante. Mai Fatty, i ko a be ɲinindiroo ke la puru ka diyaamu kuwolu la de, koteke niŋ i naata jiibee court ɲiŋ na kuwo la, wo le mu i la kiitiyo ɲiŋ meŋ ye a teyi teŋ, meŋ be dendiŋ i la nomination kuwo ɲiŋ na. Komeŋ Angalewo ye a safee ɲaameŋ, Mai says he will seek redress in court against IEC. Komeŋ wo kuwo ɲiŋ na wo le. So saayiŋ, ŋa muru kooma, ŋa taa komeŋ n lafita mennu karaŋ na kuŋolu to, ŋa taa Point News fanaŋ na bundaa to, jiibee wolu fanaŋ ye meŋ fintindi bii juma luŋo la, juma mubarak. Point News ye meŋ bondi kuŋo to, wo le mu ate kuu kiliŋo ti, meŋ mu talk of town ti, Banko kaŋ, moolu be diyaamu kaŋ meŋ na every second, meŋ mu ko karte faa ɲiŋ na kuwo la, i ye nataaloolu bondi, nataaloolu mennu ye a yitandi ko mennu ɲanta ka loo ɲinaŋ karte faa la meŋ be ke la president karte faa ɲiŋ ti. Wo le mu jumaa ti, Adama Barrow ye wo le ke santo foloo to, meŋ be wo noo kaŋ Mama Kandeh, meŋ be wo noo kaŋ Abdoulaye Jammeh, meŋ be wo noo kaŋ Halifa Sallah, meŋ be wo noo kaŋ Lawyer Ousainou Darboe, meŋ be wo noo kaŋ Essa Faal. Komeŋ moolu ye jikoo soto mennu la kuwo to, i ye wolu le ke jee to santeŋ, meŋ itelu le tombonta, kartoo ɲanta fayi la wo le dammaalu teema Gambia Banko kaŋ. Yoo, kartantaŋo la GP, wolu fanaŋ ye kumandiroo ke mansakundaa la puru ka suuteeroo ke right, komeŋ ɲantoo la niŋ i naata internetoo la karoo la, accessoo la, niŋ i naata jiibee ɲiŋ karte fayi luŋo la, wo le mu December 4, i si a kata i ye internetoo bula moolu ye, a ye taa ɲaama, a ye flow, a ye run, moolu bee si accessoo soto jee, i si naa a je ko moolu ɲiŋ karte faa a si lankenema moolu, because i maŋ a fo daliili kaŋ, i ye a fo daliiloo le kaŋ. Bari niŋ internetoo ka taa ka naa, mennu be banta, mennu maŋ tara Banko kaŋ, mennu maŋ tara kapitaloo to, i la ɲanta duŋ ka a moyi moolu la foori kaŋolu le to. So, wo to wo be ke la feŋ ne ti a bi taa air le kono, air kono miŋ ɲanta ka taama wo to, wo le mu internetoo, wo ye wo bula a ye beteyaa, miŋ a ɲanta ka beteyaa moolu la ɲantoo la puru i si futa noo a ma ɲaameŋ. Ka continue UTG, Gambia la university, komeŋ i la officialolu ye kayitoo siiɲaa de dammaalu i ka meŋ na teebeŋ kambeŋo, i niŋ WFP, komeŋ i naata je for more in-depth collaboration, komeŋ meŋ be ke la ka bulu dii ɲoo la meŋ a be bambaŋ na baake aniŋ ka kafuɲooyaa la. Kiitiidulaa ye order dii ko kewo ɲanta i ye kodoo murundi kewo kaŋ meŋ bi taa fo dalasi miliyoŋ 1 aniŋ 500,000 customer moo meŋ a ka fiiroo ke, a ka maybe ɲiŋ meŋ kani ɲiŋ kodoo puru a dii a la, ɲiŋ kiliyaanoo ɲiŋ ŋa a loŋ a niŋ a ka kuu le duŋ ɲoo teŋ safaaroo la karoo la, wo dookuwo la karoo la. I ko Gambia la ɲatanka kanandaalu muruta naŋ de, meŋ taamata nuŋ na sub region ɲiŋ kaŋ, wo le mu Afrika ti, ka taa ka kacaa kuwolu la meŋ be ite niŋ ɲatanka kaniŋo la, i be a kambendi la ɲaamiŋ. Barrow, i ko a ye beroo laa meŋ, kuwo be meŋ kono, meŋ be ko jaatakendeyaa bundaa, i ka a fo meŋ na ko health facility le, wo le mu lepitaanoo meŋ a bee le be tara la wo kono, ko meŋ i ka wo le beroo laa. Barrow ko a be laariŋ ɲiŋ na ko ɲiŋ karte fawoo meŋ ate be loo la a la kiliŋ teŋ puru a te ke la coalition, meŋ foloo ye a londi noo, a niŋ coalition doo le be loo la, bari ɲiŋ kuu mu ate faŋo la patiyo ɲiŋ tooyaa be loo la wo le la, meŋ be ko NPP, ko ate le be kaɲe la. I ye meŋ dante. So, aniŋ fanaŋ kartantaŋo la ko congratulatory message on the election victory of Madam Xiomara Castro Zelaya in Honduras. Honduras fanaŋ wolu musoo le kaɲeeta jee, meŋ a keemaa keta nuŋ president ti, bari wo naata naa boyi le. So saayiŋ ate le naata naa loo fo a kaɲeeta, i ka a fo a ye Madam Xiomara, saayiŋ ate le kaɲeeta Honduras bankoo kaŋ, i ye kontontiri kay letter of key wo le. Statement, His Excellency Adama Barrow, President of the Republic of the Gambia, laying of the foundation stone for the construction of National Emergency Treatment Center at Farato. Komeŋ n bota meŋ fo kaŋ, komeŋ ɲiŋ lepitaani baa meŋ a ɲanta ka meŋ la beroo laa, komeŋ a ka meŋ fo a la kampaaɲoo kono, ko i ko a ye wo le beroo laa. So, Point la kibaari kuŋolu danta wo le to. Saayiŋ ŋa muruŋ ka taa Standard, ŋa karaŋ Angaloo to rapidly, hani n si naa a falee Mandinka kaŋo fanaŋ to. So, the headline, Gambia decides tomorrow. This one by Lamin Cham, Standard reporter and editor. Read by Haji Adama, AIR Radio Sal Jeruna Speed. Now the detail: close to a million Gambians are expected to vote in tomorrow's presidential election. This is the first presidential election since the departure of Yahya Jammeh, the country's second president who lost the 2016 election. His successor, Adama Barrow, is seeking for a fresh mandate and is contesting against five candidates, two of them Essa Faal and Abdoulie Jammeh, political newcomers. The others, Halifa Sallah of PDOIS, Ousainou Darboe of UDP, and Mama Kandeh of GDC, have vied for the high office before. The six men were nominated after a rigorous and rather controversial screening exercise by the Electoral Commission, which rejected 15 other aspirants. Most of those rejected have since backed President Adama Barrow, while two back PDOIS and UDP respectively. 962,157 potential voters have been registered in 53 electoral constituencies and 1,554 polling stations put up across the country. Each polling station will have six ballot boxes, making a total of 9,324 ballot boxes. Voting will begin at 8 a.m. rather, and end at 5 p.m. However, those in queues by the stipulated closing time will be allowed to vote. As soon as voting closes, the polling stations will be turned into counting centers presided over by an IEC officials and witnessed by the agents of the contesting parties who would append their signature to the final results. The results would then be posted for public viewing at polling stations. All marbles are then put back into their respective boxes and sealed with tamper-proof bins. After continuing and signing the result sheets, the IEC officers and party agents will then head to the regional collation center. They will join other stations in their constituency to collate the total result for that particular constituency. Once the total result of constituency is determined, the result sheet will be signed by the returning officer of the constituency and the constituency agents of all parties. The result of that constituency will also be signed by the regional IEC officer of the region and witnessed by party agents before it is sent to the IEC headquarters. Once the result reaches Election House, it is again subjected to further vetting by the operations department before being certified for announcement by the chairman of the Electoral Commission. Traditionally, the final declaration of results is done within 24 hours of the close of voting. The entire process is also open to local and international observers, including the media. On the eve of election and right through night and beyond, a special monitoring base called the Situation Room is created by the civil society organizations, where they would be conducting regular press briefing on their observation of the press. It ends there. Stay tuned, don't go. We'll be back momentarily after a short jingle in another stories. Yoo, saama mbaadiŋolu, continue kibaaroolu, m batu meŋ karaŋ Angale kaŋo to santeŋ, meŋ be dendiŋ Lamin Cham, a ye meŋ safee karte fawo la kuwo ɲiŋ to, saama Gambia diŋolu ɲanta taaroo ke la meŋ na, i ka meŋ na, tomorrow, meŋ be ke la karte fayi luŋo ti, Gambiyolu be a decide la puru meŋ ɲanta kaŋ mara ɲiŋ sanji luuloo meŋ ka naa teŋ. Kibaaroo kuŋo to meŋ ke jee ko Gambia saama i be i la decisionoo taa la, i be a decide la ka moo taa. Ka continue, meŋ ye a safee wo le mu Lamin Cham ti, Standard la reporter aniŋ editor. Meŋ be a karaŋ kaŋ Alhaji Adama Air Radio Spain Banko kaŋ, saatewo kono ŋa continue kibaari ko faŋo kono meŋ be jee le ko santeŋ niŋ i ye a jiibee meŋ bi taa a be sutiyaa la, moo miliyoŋ la meŋ ɲanta ka kartoo fayi saama puru ɲiŋ president karte fawo meŋ be a batuŋ kaŋ teŋ. Ko niŋ i ye a jiibee ɲiŋ ne mu karte fayi foloo ti kabiriŋ fansuŋ maralaa, i ka a fo meŋ ye dictateur Yahya Jammeh, bankoo bula. Meŋ keta bankoo la president fulanjaŋo ti, meŋ ye a boyindi nuŋ karte fawo to 2016 electionoo meŋ tambita. Meŋ sayita a noo to Adama Barrow, a be ɲinindiroo ke kaŋ puru ka marali kutoo soto koteke meŋ be ke la sanji 5 ti puru meŋ ka naa teŋ, meŋ aniŋ five candidate kote, wo leŋ candidate moo luulu koteke, meŋ be wolu kono moo fula, wolu mu moo kutoolu le ti, Essa Faal aniŋ Abdoulie Jammeh. Wolu bee mu moo kutoolu le ti meŋ naa duŋ politikoo ɲiŋ kono. I ko moo koteŋolu mennu be ko Halifa Sallah, meŋ be PDOIS, Ousainou Darboe, UDP, Mama Kandeh, meŋ be GDC, wolu mu moolu le ti mennu ɲiŋ ofisoo ye a ɲiniŋ ne waati jamaa la, meŋ be ko president yaa. Ka continue i ko ɲiŋ moo wooro meŋ ye nominate teŋ puru, kabiriŋ jiibeeri kende naata naa ke kuwo kono, aniŋ fanaŋ and rather controversial screening, aniŋ fanaŋ puru moolu si naa ke i la kuwo jiibee kende kende ke puru muŋ na i ye meŋ taamandi, meŋ dinkiraa to meŋ keta Electoral Commission o ɲiŋ ti daameŋ. I naata naa candidate moo 15 meŋ fanaŋ lafita ka ke president ti, aspirantolu teŋ, i ye wolu taa, i ye wolu reject. Ɲiŋ kono meŋ be wo to, i ye meŋ reject since, wolu naata naa, jamaa bi jee, i naata naa taa ka bambu president meŋ be siiriŋ wo kooma. Aniŋ doo koteŋolu moo fula, parti koto fula fanaŋ meŋ be ko PDOIS aniŋ UDP, doo koteŋolu naata naa bambu wolu kooma. I ko niŋ i ye a jiibee, 900 wo le mu 900, 962,000, 962,000, wo le mu 962,000, 100, wo le mu 157, wo le mu moolu ti meŋ safeeta Gambia karte fayilaalu bee tu meŋ i ɲanta ka kartewo fayi, ɲiŋ karte fayi dinkiraalu meŋ be Gambia bankoo kaŋ meŋ taata fo 53 constituency teŋ, aniŋ polling station ko meŋ karte fayi boxolu be loo la daameŋ to, 1554, wo le mu karte fayi polling stationolu ti Gambia bankoo kaŋ ɲiŋ 53, dinkiraalu mennu ye a fo teŋ wolu be tara la wolu to, wo stationolu, pour bankoo bee kaŋ. Ka continuer ko ɲiŋ karte fayi dinkiraalu kiliŋ wo kiliŋ, niŋ i ye a jiibee karte boxoo wooro le be tara la jee, bari candidate wooro lemu. Wo kamma la, meŋ bi taa fo 9324 ballot boxolu, wolu le ɲanta ka janjaŋ Gambia bankoo kaŋ. Ko karte fayoo la karoo meŋ be dati la teleŋ 8 soomandaa la, a be baŋ na niŋ i ye a jiibee teleŋ 5 wuraaroo ɲiŋ ne la. Wo bee ka a jiibee fanaŋ ko those in queue, mennu be tara raŋo to pour i ɲanta ka i la karte kesoo cast, wo meŋ comme i ye a yitandi ɲaameŋ closing time la waatoo la, bari i be wolu bula la le, wolu ye i la kartoo fayi mennu be raŋo to, bari niŋ time maŋ a tara ite futata raŋo to, ite te soŋ na ite ye duŋ raŋo ɲiŋ to. A ko niŋ wo bota le doroŋ voting dulaa ɲiŋ be soroŋ na, wo le stationolu ɲiŋ ti, daameŋ i bi naa naa yelema la pour ka wo dinkiraa faŋo ke yaati dulaa ti ka karte kesoo yaati jee to. IEC la officialoo be tara la jee le, aniŋ partiyo la agentolu be tara la jee ka ke seedoo ti meŋ i be contest kaŋ partiyolu teŋ, daameŋ would open. I bi naa naa, comme niŋ kontiroo banta, wolu fanaŋ bi naa naa soŋ na kuwo la, i ye i la siɲaaroo ka kayitoo ɲiŋ bala resultoo ɲiŋ. Ko resultoo ɲiŋ, then i bi naa naa tambindi la ka a samba, jamaa ɲanta ka a jiibee dinkiraa meŋ to, i ye a ke jee to. Wo stationoo ɲiŋ. Ka continue, all members, all marbles, marbleolu bee are then put back into the respective boxes and i be a seal la le, daameŋ i si naa a je ko moo te naa suuɲaaroo ke noo la jee to. Ko kontiroo niŋ wo bota la, comme signiroo la aniŋ kuwolu la, comme resultoo la karoo la meŋ, niŋ i ye a jiibee siitoo ɲiŋ bala, comme kayitoo ɲiŋ bala. Niŋ i ye a jiibee ko IEC official teŋ, aniŋ party agentolu teŋ, wolu bi naa naa ka a je ko ɲiŋ, then head to the regional, comme ka karte kesoolu kafu ɲoo ma daameŋ to, wo dinkiraa ɲiŋ si naa naa ka a je ko will join, i bi naa kafu la stationolu la dinkiraa to, consecutionolu la stationolu moolu la teŋ, pour ka a je ko ka collate ke, wo le ɲiŋ ti ko ka kafundiroo ke ɲoo ma, ɲiŋ resultoo ɲiŋ na ka a je ko wo particular collation ɲiŋ comme constituency kiliŋo ɲiŋ to, ɲiŋ kuwo be ke la wo le to, i ye a yitandi ɲaameŋ, comme signing ɲiŋ niŋ a keta siitoo ɲiŋ na, ɲiŋ official teŋ, meŋ agentolu ka taa niŋ ɲaatonkoolu, wolu be kafu la ɲoo ma dinkiraa ɲiŋ to, stationoo ɲiŋ to, constituency ɲiŋ to, pour resultoo totaloo ɲiŋ si naa naa yitandi. Ka continue fanaŋ ko, a ko once the total result, comme resultoo muumee bee meŋ be ko constituency ɲiŋ to, ko leŋ karte fayi dinkiraa ɲiŋ, is determined, comme niŋ a taata fo a loota, ko the result sheet, comme resultoo be safeeriŋ meŋ bala, will be signed, ɲiŋ bi naa naa i la siɲaaroo ke a bala, moo bi naa la siɲaaroo ke la meŋ mu returning officer ti, aniŋ fanaŋ wo constituency ɲiŋ to, aniŋ constituency agentoo ɲiŋ meŋ be ke la partiyolu fanaŋ bee la agentolu ti, wolu bee be i la siɲaaroo ke la a bala le. Aniŋ fanaŋ niŋ i ye a jiibee fanaŋ, the result of the constituency will also be signed by the regional IEC officer. Ɲiŋ fanaŋ IEC la regional officer meŋ be siiriŋ wo maafaŋo la ɲanta ka a la siɲaaroo ke kayitoo ɲiŋ bala. Then i si naa naa a je ko janniŋ i be a samba la ka a kii IEC la officer baa ɲiŋ to Kanifing. Ko once the result reach, niŋ resultoo futata dinkiraa ɲiŋ to, karte fayi kooraa ɲiŋ to, i bi naa naa tukuŋ fanaŋ ka a je ka kuwo jiibee kendeke, comme operationoo la, comme wo departmentoo ɲiŋ to before being certified, janniŋ i be a fo la ko saayiŋ a beteyaata le pour i si naa naa announce noo ɲaameŋ, wo be ke la wo to le. Chairmanoo wo le ɲanta ka wo ke electoral commissionoo ɲiŋ to. I ko niŋ i ye a jiibee traditionally, comme kuwolu ka taa ɲaameŋ, final declarationoo, comme kuwo labaŋo, resultoo meŋ ka yitandi, a ka ke niŋ i naata a jiibee 24 hours o kono niŋ kartoo fayita. Meŋ dante a ko the entire process, kuwo ɲiŋ bee, also, a bee ka yele niŋ i ye a jiibee local aniŋ international observer bee le, aniŋ media bee, comme process ɲiŋ bee ka tara yeleliŋ, wolu ye ne ka a seedeyaa. Ko on the eve, comme niŋ karte fayoo bata la, electionoo aniŋ right through, comme night, comme ka taa suutoo teema la, wo ka tambi domandiŋ, a ko special monitoring si naa naa jiibeeroo ke, korosoo la kuwolu meŋ be dikiriŋ, si kumandiroo ke. Niŋ i naata a jiibee ɲiŋ situation roomoo fanaŋ, comme ka a je ko i be meŋ daa la, situation roomoo ɲiŋ, comme kuwolu be jiibee la daameŋ to by the civil society, jamaa kafoolu teŋ pour si naa naa ka a je ko would be conducted, si naa taamandiroo ke regular press briefing, si naa naa sii ka kacaa moolu ye, jamaalu la kibaari taalaalu la aniŋ moo kotoŋ observationoo ɲiŋ na karoo la aniŋ processoo taata ɲaameŋ. Kumakaŋo ɲiŋ danta wo le to. So, ala baraka, ali niŋ ali baadiŋ Alhaji Adama, AIR Radio Spain, bankoo kaŋ, saatewo ɲiŋ kono.